Kastalatibyan! Cute ita! Adto iti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao, ako na. Di ka umutang, tapno at dala pagpasikat mo. Ta sigurado agulo ti ibunga na, no awan pagbayad mo. Tampok dito'y drama tayo. Kastalatibyan! Oy, Pitang, ito'y kapay di tatawa. Anyaya ti tantanawam dita. Dagijay man babae nga awan maaramid da iti biyag da. Ay na yung kakaakasan dagiti binilag mong tanay makatudtudon. Kita ang dagijay akaaruban eh. Kon di pariban da iti buok da, kunamlanbak nang da. Ni pa kasi kuram ayang amin. Agpariban ka mo, ano kaya mo? Ay, sa anak nga agbibisin anya. Ilan to, mamadlaw mo tao. Kita am da dya bakit? Agsarsarungkod lang arudan, ang agpariban pailaan. Ay, yung kakaagakas ang tagtudaw. Ay sus, agtudong agpaisaw. Ay, sus. Ay, umay nagtulungan ng nga agakas Ay na, nabasan na gito'y linabak nga yung karigatak ag ginalgal. Kung naktumakang kang agakas ka, di nakpatpat yan. Ay, dubliak man ang agaw-gawan da gito'y. Ay, makita mo dito, doble trabaho. Ay, na. Ay, sus, madin sa tipan naka-arbis ko. Ingkagigos, tapno saan kang agurigor. Ay, na. Oh, adula amin dito. Pamati la dagiti bakit kan lalakay di inuugma. Na, ay, amangan no agsakit ka, Tomas. Saan kan to na makatrabaho? Ay, yung kakaagluton ta, mabisi na ko. Ha? Hello? Hello, kumare. Oh, apay, kumare. Uy, busy kan samet. Ay na, madamaak nga aglutluto. Uy, lukatam day ta video. Taag video kulta. Taapay, Ay, ipakita kan ka. Anday ito yung buhok ko. nagpapukis kaya. Ay, kita mo nga min Dayta, nakalukatan ti video. Ha? Nagpariband ka? Oh, bagay ko kadimat laeng. Kwa? Bagay ko anya. Agtalikod ka man, takitag, anaimbag. Bagay ko tanagngin at ipinagbayad ko iti daytoy. Wanan, bagay mo. Uso ngamin itatiriband ang buot. Wan nga rod. Amin samatan akaaro bakit nakapagparibanda? Ultimo bakit aduduogan? Ay, ket, agpauso ka matan Sa anak nga agraraman. Ay, diyak ka no digusan iti. Wan, di mo digusen iti talo nga aldaw. Uy, makabulan, mare. Nagbayag matlauna yan, day ta makabulan. Ay, talon sa abulan asan adigusen. Nakaamwam mo't iti day ta? Ay, ngilawanan day ta buok mo. Di mo magkinukuti day talabay mo. Napayawang ganas maamangan. Lambong manan akatuday ti si daan. Nauma akon. Ay, tapay kumaama-uma ka saan mo't alinambong akatuday ti sidsidaan tayo. Pamigat, linambong nga ugot ti kamuti ti sinda tayo. Iti pangal daw, ugot ti sayuti. Ita, katuday. Asino mo't nga iti saan ama uma iti kasta si daan? Anya itaaya. Jak tupay kitkithaan ti petsa di ta kalendaryo. Ay, nay. Mga agpayson ti bulong dya kalendaryo. Asino man ang tinang pisang ay. Pinagaron kon awan mo't ngamin makita kapagaron. Nawan lat di kararamidin, may. Uy, panagsusweldon sana. Jak kayat apanunutan dayta. Tamok nga awan tumot laang ti mabate. Ta diretso apagbayad iti utang. Ayunan niya. Pudno tay kunada. Ang makapahay blood mo't nga agpaiso.
no kanayon anateng ti sidaan. Ay, may bladaksan. Ay wa, hindi mo liplipatan nga agbayad iti kuryente tapno di tayo maputdan. Wen, inton bigat, inak agbayad. Diyak kayat ang umisit ti abot ti agungkaw. Gapo iti digaas a pagsilaw. Awanen tinabate. Nga uray pagmeryendak man lako mamat. Tita, nagkapuam. Ah, ay kwa, dita, nana. Nagbayad man iti kuryente me. Ay, si kangay nana, naggapwam. Napan ko inala, tay retirement pick mo't Ay, dakkel siguro ti inalam, nana. Adamot kita Ay na, ay, nagpuskulan day ta saksa sa nga ribo di ta handbag mo, nana. Ay, uy, di mo ibagbagay iti sa baliwan. Ah, ay, mapalin sa nga utangak day ito'y abakat Ay, drama akman. Ay, Ni apay ngay. Ay, agan ano kan, pitang. ay, nanana. Da. Di mo laam mo nga adda na dagsan na parikot ko ita. Ay, anya aya day ta. Ay, saan nana? Jack ibagbaga. Ay, panawan naklatan dito eh. Ay, kwa, awan pa'y ngamin pagpletik nga agawid. Anya, problemam ti kwarta. Ay, unay lakit din, ti kastoy abiyag aya. Ay, lalayin ang Ay, drama pitang. Ay, kat, iplityan kan ano day ta ti problemam. Ay, kwa, ay, nana, ti problema kat. Anya day ta? Ibagam, bareng makatulong akan ka. Kwa nana, nilakay ko. Ah. Serious. Aday di hospital. Serious? 50-50, Ay, sus, ay, nana. sus. Ay, jak na damdamag day ta Iso ka sa pulan mi ti kwarta ita, tapno mo opera. Anya? Ay, anya nga, iti maoperakan ko ala. Ay, nairanamot nga rod nga awan na pulos kwarta mi, nana. Manu ayati ka sa pulan niyo. Ay, kwa, uray 5,000 ko mala. Ala, pautangan ka. Ay, agyaman ak nana. Ay, thank you. Imbagam kumapay itaya. Ay, kwa nga min nana, mabainak. Ngay, ano, sumarting kan. Tagtalyawon na kan, dagiti aglalabas at tao dito. Ay, kasta aya. Jack matin na ala tinagbain. Tay na, nagdagsa na talaga ti parikot ko. Ala, sana pale. Haguray ka ta, bilangag ti kwarta nga ipautang ko kan ka. Ay na, agyaman akmanen, nana. Nag-text ka, napan ka nagbayad iti kuryente. Ang mita, ada ka matgayam dito'y parlor. Apay nga rod, akasla nakigtot ka, nakakita kanya. Ay, nakiktutak at talaga. Tane, agpariband ka matgayam. Siyempre sumurutak mat iti uso. Si kalaang ayat ti amunang agpauso. Ay, ay nasaanan ako ti buok ta. What? Shh. Oh, apay apagululi makin nak. Ay, bawal ti agkatawa iti napigsa no nakapag-reband ka. Kano? Apangay, saan da nga imbagaday taken ka? Sige, agkatawa ka. Taagsubli akulot dagita buok mo. Sige, agkatawa ka pa'y. Ay, makapabisin mo ti agpariband. Agasam di mano nga oras ko iti parlor. Saan abali Tanariband mo't day tabuok mo. Isuadwatan anariband ti buok na. Wan mat kit di ay no, mabisina ka talagan. Oy, adaklakla ko iti fishbowl ita igi ti kalsada.
ilibre nak man met. Ta kinaduan kay di parlor. Ha? Ay, apay, di mo ammo aya, abawal amangan iti fishball dagiti karibriband na. Bawal manen. Ay na, nagadumot abawalan. When tabawal tinamantika iti karibriband abuok. Hoy, aya. Sa bagay, makolesterol ako nada. Ay, when nala, agawid takit din. Tani, awan agakas kadagiti linabaak. Hoy, ay wun gayam. Uray siyak. Ay, sapay nagadundag itili na baak itay. Sapay makatudtudo manen. Nagpigsakit ti tudon ay. Ay na, nabasbasa ka manan. Ha? Yung may kantumas di kagbat-batay. Na, May kan. ay na, lakay. Siyak da ito'y. Ah, Apay, ang nakigtot ka. apay akas na tilangam. Piminta sa klaan. Nakigtot kan. Anya, pimintas ka kunam. Kaduan, nagparibandak. Iso a pimintasak. Pumimpintas nga agpaiso dagiti agparpariban. Apay nga adi ka mapimintas ba kahit? Anya? Ay sus, karkarong mga imalaskan. Mm. Ay sus. Di ka agbarsak. Ay sus. Ay, pumanaw ka iti sangwanak. Pumanaw kan, kunang. Ay na, nagmayat gayam no nakapariban ka, mare. Kas kala artista. Kung nagtumat ngamin kan ka. Agasam, mapanak lagumatang iti sabon a paglabak. Hanggang, siyak, tigit kita, dagiti tattao, di igit ti kalsada. Ay kat, sikat ti bida-bida. Wala. Ay, unay matan dagiti ang ilaw. Nanande, ay na, imadudamot nga agpaison. Ay, sikan samot ti sursurutin da. Hoy, uray si kamot Kita man agtatayab da di tatuktok mo. Ay na. Nagsao, dyan na banglo ti buok na. Ay, adun tupay tingilaw nga agtatayab di tatuktok mo, oh. Ne? Nasaya at nakita ka ditoy. Ay, sus. Aday tam dyan bakit? Sige, nakon. Nanay, ay, agawit kan mare. Ay, Pitang! Aguray ka! Kasarita ka pa'y Di utang mo kanyak! Pitang! Ay na. Nagapapuran ang nagawid, di na nakita na ka. Itartarayan nan di utang na kanyak. Apay nga min pinautangan nyo. Kat no nagtiwod nga agbayad day jay. Kunanamot ngamin ana ospital nila kay na. Na ospital? Awan mo tinadamdamag ko na ospital nila kay no? Seryoso ka upay. 50-50. Why? Unay maday ta 50-50 nana? Hoy, puno nga ta. Naimbagan ka, Tomas. Ay, unay mo deta sa lotso dyan na. Sa anak mo nagsakit kahit. Apay, kaya't yung nagsakita kaya? Kunani bakit mo ana ospital ka? Ay na, kas makita yun na, nagsaranta. Napigpig sa paingam day tayo nuwang 50-50 ka kano? Iswa, pinautangak ni bakit mo? Anya, imutang ka da kayo? Idi singirag, intarayan nakmataon. Saan pa yan nga agparparang? Agasam manday tanga aramid na. Ay, alata kasaritak tuman ni bakit ko nana. Ay, Siyak paikit din ti mabayin iti inaramid na. Oy, Tomas, di mo aputan day taagong mo no umasidag ka kanyak ta sa anak mo't anabang sit. Anya, sana nabangsit asasawam. Na, Makaulaw to pa iti angot mo. na, Ay, pitang, nangalami iti pinagpariban mo. kwartak Apay ti kunam, diyak mo ti agurnaw. Inutang mo niya. Tila ibagbagam may. Singsing rin na kanyan nakautangam. Itartarayam ka nung ngamen, ta ilamlambang ampay. Imbaga na day ta, Inkabayadan na yung ta nakababain.
Dahito tilaglagi pa ma. Di ka umutang tapno adala pagpasikat mo. Ta sigurado agulo ti ibunga na. No awan ti pagbayad mo. Tandaan nam dayta, isungayin kag bayadan. Agurnong ka iti pagbayad mo. Ah, ay, wala kay. Ay, kastala ti biyag kayat ko lang amin mo't pumintas ti buok ko. Kayat ko mo't ti pumintas. Ay, unay mo't na nakadumog ko ang magmagnan. Apay, naggapuam. Inak binayadan, je utang ko 5,000. Ay, napan ka nagbayad, mare. Katwin Kasano? Di nakmat sardengan nila kay ko ngong-ungtan. Ay, ay na, uray nga minsiyak. Katjak mo nga inutang mo gayam dya pinagpariband mo. Ay na. Kaya't kumat nga rod ti pumintas kan makiuso. Ha? Oh. Ay na. Katawa ka manen katawa. Day tabuok mo. Oh? Agkulkulutan. Ha? Ay, un gayam. Ay, nalipatak matan. Abawal gayam ti agkatawa. Iti napigsa. Titan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw, iti pagsasao, ako na. Di ka umutang, tapno adala pagpasikat mo. Ta sigurado agulot ibunga na, no awan, ti pagbayad mo. Tampok dito'y drama tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.